Aññí baázi maiyafuaindóre bicí cómman gorí né. Éilla éilla kissú maagilla bóli cúp táki nofarí diya. Toré uçí aññí zibonor mazé añára eçé onlainor mazé nodekí. Fast thaim bídiyo banaiyós, taó abar hoto dhikka hotá hoói hoói. Tui hotá hoiyós de hín hotá né? Aññí eskinot notulíyum éilla hotá hín. Toi ibáye hoitó sailó de ki héen goilé, mani onoráre Islamor babote cíkaitó saár ibáye onlainor mazé éilla gorí aái baade. Hás gorí hoitó sailé itará musólman hoité córom lager né? Kiristanor decót táki kiristan ói giyé goi hín hoói laf nái né? Hás gorí maiyafua ibáye ziín hodún hotá hoiyé eke eke ekkán banaiyé cúp gorí táki abar ekkán banai aró hoto dhikka gorí gorí hoó lati mari bóle bair gorí diyé de, ece de, de. Íba yó nize rifuzi. Ettú bairor decót táki farer yían óiye dé, ódor rifuzi kar loiyaré. Hás gorí yían hoitó saiyum de itará bóle Ruáingga ókkolólla ham gorér añárálla. Ham goríle ham gorí baade dehó. Ná social midiyat aiyaró iínoré hoó de no ham gorá. Añárálla kissú gorá foillé gorí dehó tuáñra. Tarfor tuáñra nizor yían hás gorí baade sábut gorí do. Ólla no tai pep, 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 ín ki bazi. Añárar kalcaror mazé íba nái. Tuáñra Ruáinggar rosónoré folo goró hoddé noni. Tuáñra nize yó dabi goró tuáñra Ruáingga maiyafuain buli hoi. Añárar rosónot hoilla asé, añárar kalcar hoilla. Añárar kalcar mazé tuáñra dhikká maiyafuain ókkol aái onlainot terimma goré de yar age dekkíla né? Aró hoódde tuáñra Ruáinggalla ham gorór, Ruáinggaré age nizaibólla soór. Tuáñra Ruáinggar kalcaror dó hótom gorí felór, tuáñra abar hoilla hás goríba Ruáinggalla? Hás goillé bítore bítore goró cúndor gorí, ná onlainot aiyaré maiggagiri hín no. Acá gorí buzí faijjó.